pitao jednom tako jednog vrli pitac neki. Kto je to? Šta je ta da prostiš? Gdje li je ta? Odakle je? Kuda je ta Bosna? Rekti. Zapitani, odgovor njemu hitan tada dade. Bosna mi prostiš, jedna zemlja mali. I posla, i bosa mi prostiš. I hladna, i gladna. K tomu još da prostiš prkosno od smrti.
Pitao jednom tako jednog, vrli pitac neki. Kto je ta? Šta je ta da prostiš? Gdje je ta odakle i kuda je ta Bosna reče? A zapitan odgovor njemu tad hitan dade. Bosna da prostiš, jedna zemlja i mlade. I posla, i bosa da prostiš. I hladna, i gladna. I k tomu još da prostiš preko sna od sna.
jednoga vrli pitac neki. A kto je ta? Šta je ta da prostiš? Gdje li je ta? Odakle je? Kuda je ta Bosna? Rekte. A zapitani odgovor njemu hitan tad dade. Bosna, da prostiš, jedna zemlja mlada. I Bosna, i Bosa da prostiš. I hladna, i gladna. I k tomu još da prostiš. Vrhusna, sve.